Ya boat. Fishing. Fishing. Nggak fishing gua apa kecil. Kalau fishing tuh nggak itu tuh. So- Fishing tuh olahraga tuh. Oh, fishing sport. Jadi di sini di rata-rata orangnya berpendapatan pakai dari nelayan. Ada yang memakai pukat. Pukat naik. Ya. You know pukat? Pukat naik. Nelayan naik. Ya. Mancing Pukat, naik. fish ground, This ground. net. Net. Do you know? Yes. The fish or cup? Cup They naik. paham? Cup naik. Paham They naik. paham? Paham naik. Nelayan naik. Mancing naik. Di laut naik. Paham Yeah. naik. Ya, they paham. Panjang oh tadi ada. What's your name, man? Forgot? Pak Kadai. Jin Boto. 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 Sopan.